Kozeli Xalqabad köçesi 21-ci jay 17-ci 19-ci balalar bağçası qasında bir jay satuğa koyulgan. Jay kimler üçün? Kozeli'den plan izlep jürgenler üçün desek de boladı. Jaydı alıp buzup salıp satatılar var ya masa tek kuruluş materiallarını alıp planın satış veretti on sonday bir biznes kılıp jürgen adamlar var. Соларға да қатып кетеді. Бір талай құрылыс материалдары шығады бұл жерде. Жүде көп шығады десек те болады. 9 сотық майданда жайласқан бір емес, бір-біріне тиіп тұрған екі үй 450 миллион қайтамыз, келісеміз деген бақада сатылып отырыпты. Көпшілікке қызық емес, мойынмалама, бірақ бір кітте көріп отсаңыз, бір-екі бір өзгеше әңгімелер кетеді. Әлбетте уақытыңыз кетірген уақытыңызға өкіндірмеуге әрекет етемін. Көп уақыттан бері адам жасамайды. Ескі үй неге сондай жерлері бар. Мынандай жерлері бар. Мынандай қыласы құрылыс ағашлар шығады бұл жерден, төбесінен шығады. Басқа жағынан шығады, шығады құлғаса. Сондай. Жасыларым неке, әзір сіздер үйіңізде смарт телевизор көріп отырсыз, ата-бабаларымыз. Міне, мынандай Panasonic деген телевизорлардан пайдаланған. Бұл қайта жақсы, оның таулайтыны бар еді қайбір жылдар. Пақ-пақ-пақ еткізіп. Сондай-сондай Panasonic көргендерден бір лайк күтіп қаламыз. Музейге оқсаған үй екен. Оппа. Қатып қалмаған трубалар жарамлы. Неше комната? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ханалы үй екен. Сондай бір уақытлары адамлар сондай үйлерде жасаған екен. Қожеледе. Газден тоқтан, судан башқала жоқ дейді бұл жерлерде. Бұл тарепте де сондай бір үш ханалы үй бар. Зарып, ана кілтін алып жібер. Сыртқы тарепте де мінекей сондай қоралары бар. Сыртқы қажетхана, бутылкалар. Сондай, қане тез ашып жібер. Навалан танығалар бар ма? Танымайсыз ешқайсыңыз. Бұл районнан заказной алдырып қойыппыз бұны. Нөксте көп адам танымайды. Сондай. Үйге кіріп келеміз. Не осындай болып басланады. О, дегерман бар екен. Дегерман шоу дастанға жіберіп қойын. Дегерман алмайым екен. Бір дегерман жетпей атқан болса, және бір дегерман бар екен. Сондай ескі затлар. Ой, мынандай магнитофон болатын еді деп қойса, магнитофон. Ой, бай. Қандай ескі үй. Мынандай сағатлар, бұл жақта нелер. Мынандай. Радио. Аталарымыз тыңдаған радио. Әжелеріміз тыңдаған радио, әне осы радио болады. Таза дейді, бұл жағында жасаса да болады дейді. Менімше, аяқ бұны да бозып, қайттан салу керек менімше. Сондай. Дастан, дегерман бар, аласан ба? Дегерман бар. Дастан, бек тұрсын алып кетіп қой. Сондай, 450 миллион. Қатты жақын адамының ілтимасы менен Қожеліге келдім. Видео шолуды істедім. Қожелші жай алмақшы болып жүрген достарымызға. Нөксте сондай жай бұзып сататығын жігітлерге жіберіп қойсаңыз болады. Жетерлі моғдарда строй материал бар. Әме затын бұзып, ап кетіп, ашық қылып қойғаннан кейін планын рекламақ беру бесплатны сізге бейпіл. Осы жерде жер орын бар 9 сотик деп
reklama kılıp beremem. 3 satıp alu üçün 90 kodumen 577-76-22 nomerine baylansaңыз болады. Кол желше достарыңызга белгилеп коямыз, жиберип коямыз. Балалар бакчасы жакын, көрүн, ойланың, туру кесе дарқал сатып алыңыз. Бизде бақылап баруда давам этиңиз. Силерге ар түрлүү сунуштарды ар күнү беремиз. Кийинки видео посттарда көрүшкөнчө сау саламат болуңуздар.